Dobry wieczór paniom. Dobry wieczór panom. Dobry wieczór państwu. Mamy zaszczyt powitać Państwa na balu studniówkowym Zespołu Szkół Ekonomicznych imienia Maksymiliana Jackowskiego w Słupcy, rok 2017. Studniówka to tradycja wpisana w kalendarz każdego maturzysty. To impreza oczekiwana przez maturzystów z niecierpliwością, lekkim wzruszeniem i niepokojem. Pozostaje w pamięci młodego człowieka na długie lata jako jedno z wielu przyjemnych i pięknych przeżyć szkoły średniej. Ten dzisiejszy dzień przede wszystkim poświęcony ma być jej beztrosce. Niech dzisiaj króluje zabawa, taniec, dobry humor. Niech ten dzień będzie i ta noc pełna wrażeń, czego bardzo serdecznie Wam życzę. Życzę zarówno maturzystom, jak i wszystkim gościom dzisiejszego balu wspaniałej, szampańskiej, pełnej wrażeń, zabawy, a Wam wszystkim obiecuję, że za 100 dni za wszystkich będę trzymał kciuki. Wszystkiego dobrego. Przed Wami prawdziwy egzamin z dojrzałości i myślę, że ten egzamin zdacie na ocenę celującą. Ja życzę Wam, aby ta studniówka, ten bal naprawdę pozostał w pamięci na całe Wasze życie jako jedna z najpiękniejszych uroczystości. Życzę Wam dobrej zabawy do białego rana. Uważam studniówkę Anno Domini 2017 za otwartą.